Nimbaga bigat tayo amin apo. Salamat, Father. Talaga nga matay sa mo ti espiritu yo. Good morning. Ito man na maminsan ka dagiti makimisa nga agsungbat ka ikararag tayo ta agumel da nga permanenten. At dagong gunayo. Ti apod da ko makada kayo kasta kumamit king ka. Natay. Natay nga espiritu. Dahito'y piyesta tayo tata, solemnidad ti nasantuan unay at Trinidad. Anya tinasantuan unay at Trinidad. Patyan tayo, isursuro tayo, nga addaan tayo iti maysa Diyos. Haan tayo. Monotheistic tayo, nya. Mamati tayo amay maysa ti Diyos. Ngam adda ti talo a persona na. Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Haan tayo polytheistic. Haan tayo nga daytay agdaydayaw iti naduma-duma nga Diyos. Haan may sa laeng. May sa ti Diyos addaan talo a persona. Ti polytheism adda naduma-duma nga Diyos. Adda goddess ti bantay, bato, karayan, Diyos na. Iso daytay kung kunada nga polytheistic ti Pilipino, gapo ta adu dagitay ar-aramiden tayo, maipapan ka dagiti hantay makitkita. No lumteg ta sakam, agatang ka, no agkabbi ta pingping mo, ay anya naganan nakapurwak ka wenno di pa mo ipadigo ka inigop mo, agbukol ka no ta pingping mo, kinarawot mo dayta. Kada di ka kunada na pangkagatang-atang nga dagiti kunada polytheism kanla ko maadda dagitay goddess Dios nga kwa kung kunata anito kunatayo in Ilocano. Ngamda tayo haan may salaeng ti Dios. Nga daan talo a persona, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Iso di aramidan tayo, fundamental of our faith. Iso ti may sa daytoy, may sa ti misteryo ti Trinidad, the mystery of the Holy Trinity. Nga aging gatatta, it remains a mystery. Apay a misteryo? Haan tayo nga kabailan nga tukudan, wenno awaten amin iti bukod tayo nga laing, datoy nga utek tayo. No kas ti misteryo ti Diyos, iti Trinidad, ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Mabalin tayo nga i-explain, iti bukod tayo nga kabailan, ngam haan tayo nga maawatan, ti entero nga panakaawat. Dahil iti misteryo, isugarod ti fundamental of our faith, nga na Kristiyano, nya, nga ipadpaduyak-yak tayo every now and then, nga addaan tayo ti may sa Diyos, nga addaan talo persona. Iso di jay sign of the cross, insuro da kada kami, di ubing kami pailaeng. Iso ti umuna nga isuro da kada kami, agtanda iti cross ko nami da jay. Agtandaan, iproklamar mo ti misteryo, itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. One God in three divine person. Kadaytoy, iso tinaisuro kada kami, nanipod pa di ubing kami, iso nga tunggal, sakbay nga maturog, agtandaan kang kunada. Sakbay nga rumwar, agriing, wano rumwar pa nagbasa, wano anyaman, agtandaan ka. Nagbalin nga nayon ti biyag da itoy. Siyempre, di ubingak, yak mauawatan adatoy. Amuklatan nga, kaslalwalo, basic prayer tayo, dito, most basic prayer, nga most complete. Apaya nga, ay ngam kompleton nga kararag, apaya kompleto, you are proclaiming, iwarwaragawag mo, nga mamati ka iti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Iti Biblia tayo kakabsat. Awan tinakasurat ito'y nga jay, dahito ka na adaw di Biblia niya, awan nakasurat nga nasantuan unay nga Trinidad. Uray sokain kay nga sokain, manipod di cover to cover, awan nakakabil ija nga nasantuan ang Trinidad. Nya? Nga di jay ang linaon ti Biblia. Dagay jay ang footnote na. Kapaya nga awan ti ibaga na ngem no kitaan tayo ti ibagbaga day ti Biblia. Isu daytoy Trinidad ti ibagbaga na. Numapan tayo ti Old Testament. It talks about the Father. Ti Dios anamarswa ti lubong. Dagiti tattao nga pinarswa na, dagiti tattao nga nagbasol, pinapanaw na. Aging gana nga dagiti tattao ti Israel nagaramid da ti lintag inalangon na aging gana dayjay. Kahaanen nga makisarita ti Diyos kadakwada, nga diretso, no di ka din, babaan ti paltiing dagiti propeta. Dahil ti Old Testament, kitaan nyo ti laing dagiti propeta niya, di God's revelation, panangipakaam mo ti Diyos,
ti kinasiasino na kadagiti tattao. Dangganyo dagiti propeta. Naduma-duma nga propeta, da nagapu daya, laod amyanan abagatan. Kinagsurat da, no anya ti mensahe ti Diyos. Ngamhan da nagtutulag. Nagsurat da, insurat da no iyang baga ti Diyos kadakwada, ngam awampay mo ila ti email, idi akada messenger nga, oy, dahito ti imbaga kanyak ni, pare ni, dahito ti imbaga na kanyak, awampay la idi, ngam, no pagtitipunam di ibagbagada, di pa nagparang ti Diyos, may sa di kayat dang iwaragawag dagiti propeta. Handa nga agaam mo, dagiti propeta, ngam nagsurat da, naduma-duma lugar, naduma-duma atawan, naduma-duma apasamak, nga may sa impaltiing ti Diyos, ti kinasiasino na kadakwada. Kada ti Old Testament, it talks about the Father, Ama. No kitaan tayo mati gospel tayo, agraman ti Acts of the Apostles tayo, kitaan nyo. No, inya ti ibagbagada, it's all about Jesus. Maipapankin ni Apo Jesus nga ti tao, na parso ti tao, gapo ti ayat ti Diyos, is all about the love of God. Nagsalungasing ti tao, imay ti Redeemer, binawi na tayo, Savior ni Apo Isos, isod ibagbaga iti Ebanghelista, kayat na nga isubli na tayo iti Ama. Kay dinalpasin nga isubli na, kayat na nga isubli na tayo nagungar imbati na ti sakramento. Dahil iti ibagbaga mo ti Gospel, dagiti Acts of the Apostles, dagiti surat, dagiti Apostoles, after daytan, ti masarsaritaan dagiti apostolesan, diing ka rin ni Apo Isos about the Holy Spirit. Ti Espiritu Santo nagsao, ti Espiritu Santo bimaba, ta imbaga ni Apo Isos nga rod, nga kadkadwaeng kay to aging ganap nung palan ti lubong. Adda akto kada kayo, iso nga ti Espiritu, ti mangbibiyag kanya tayo. Iso nga nakitaam, awan iji Biblia, ta Trinidad, ngam, dayto iti ibagbagana. Di Ama, nagayat, pinarswana tayo. Nagbasol ti tao, bimaba ti anak, inaimbati na ti sakramento, tapno isubli na tayo iti panagayat ti Ama. Mapaspasan to tayo, amin nga aramidan tayo sakramento man babaen ti Espiritu Santo. Iso nga may sa Diyos, addaan ti talo nga Trinidad. Ti ayat ti Ama, ti panangisalakan ti anak, panangpasanto, panangurnos ti Espiritu Santo, daytoy ti pagtaytayakan na, daytoy nya naganan piyesta tayo ay solemnidad tayo tapta Trinidad. Ngam oray pa no kasta kakabsat, oray kas ano panangawat tayo, kas langar di subject mi idi. May nga subject kanya mi datoy narigat nga awaten. De Dio Trino kunana dayjay. Nya? One God and three divine person. May sa subject dayta. Kunana DJ Mestromi, nga padi mo ilaang Monsignor, kunana, after all, nga inadal tayo, kalpasan dagiti discussions tayo, kalpasan ti panangkutkot tayo, ti mabalin tayo nga kutkutan kinawaten, in the end, kunanan to pay laang, zero comprehension. Haantay to pay laang maawatan ti totality da ito nga misteryo. Taapaya, it remains a mystery. Misteryon to pay laang. Iso kunana, iso nga haantay pulos nga maawatan. Ngem tinapatag mariri na. Haantay maawatan to totality na hantay maawatan ngem mariri na. Kagasjay gayam niya, aging gatat ta hantay pay la maawatan. Kunana mo di may nga nagsermon nga padi, dayto nga Domingo, kunana, after nga napalabasan ang Domingo, ay tawtawan nga hanga dayto nga tatta ako nana. Kalpasan dayto sermon ko kunana, no awan na awatan nyo, congratulations kunana. Apaya ngamin adda ti Dios kada kayo. Tati misteryo nga rod kahaantay maawatan. Imagine dayta, the love of God, pinarsuana ka. Tungangaw ti tao pimanaw nagbasol. Ti Diyos nga nagayat kanya tayo nga ng parswa, bimabamanen ti anak na, hamo maawatan dayta nga misteryo ti ayat na nga, bimaba umay na taylat ta isalakan. Apantay pa'y dinuyok ti bakrang na inlan sa tay mo ti cross, tinuktupraan mo dagiti tattao nga ay ayatin na. Hangkay madanagan ko na napala ang pakawan umay to ti espiritu, dayta ti misteryong hantay maawatan.
Iso nga no dumteng dagiti gundaway nga antay maawatan. Apo no nilakay mo ka mo maawatan. Adda ni Apo Diyos kanyam, apaya kayat mo nga awatin nga mo maawatan. Apo nilakay ko. Nauma akon, apaya nga nauma kan. Nagadula nga roti sakinan, mamarte klata. Kaya mo tala na at tamatayan. Ay, na, Father, awan to. Ang kitaan nyo, Jay, misteryo ti panagasawa niya. Uray no kuna na nga hanakayatin na umuman, ngam into no, ibagam nga matayan, ay madi na magkayat, ay ayatan na maglaang. Kas Jay mo ni bakit na, Apo, ni bakit ko, Diyos ko talagang kumaawatan, apaya, naragsak tata, mayatiri na, madamdama agmoryotan. Diya maaawatan, aga congratulations. Adda kanyam ni Apo Diyos, apaya mo maawatan ni bakit mo. Naduma-duma sakit ni bakit ko, Father. Kimbag man i-hospital mo, anan na kayat. Anyang roti agas na, ay Apo, violet ka no. No ka nagsakit ti ulo na ikan na kwarta na umimbag. Apad na magic na dahil nga kwarta. Siguro Mother Butler datoy. Hang kumawawatan ko na kaysa di ko na kaya mo tala na akta matayon no kanigid ti usarik matay ko na Father kita nyo misteryo di agasawa niya agin inumada maumat itong galmaysa ngam na ibagam nga pumanaw haan apaya ibagam nga matayon haan apaya di misteryo di ayat nga uray pa'y nakapsot nila kay na, uray pa'y ado ti pagkapsutan ni bakit na, uray pa'y no naginuma da, ngam di misteryo ti ayat, agpinpin na tigda. Haantay mai-explain da nga misteryo. Love ko na tayo, haamot, ano da duma ka, palapalin na mo nila kay na. Love ko na ka, haamot, ano yung lalaki no da duma, no sumanao ni bakit na ka, no nakatalikod, ko na mo lang sa pamana, guyaban na mo laang. So hangkay unay nga sumanao nga babae, tano, nakatalikod ka, guyaban da kayo. Bakatan, borang bro ka, kung kuhaan talaga nga ibagbaga, da kayo ibagayo amin isodahaan. Ngam di mystery, kasla ko madaya ti misteryo ti ayat, nga uray na uma, haan adda. Kas jay mo ni Apo Diyos kanya tayo. Ang padasin nyo, da kayo, nauma akon, itang simbaan ko na yun. At dadagiti daduma niya, nauma akon. Diyak kayat makimisan, apaya, makauma dagiti kakadwak. Nagchichismusa da. Nagsasanga dila da. Di pa di may burangan. Ang pagtutut bras. Ang pa'y nasayat nga makitam di simbaan. Nakakarkarit. Ngam padasam ti aglangan nga makimisa. Napadasan yun, di naglangan nga hanggang nakimisa ko, jirinam ko. Apo, magilgilty. Apo, kayat ko makimisa. Apo, sayang. Apaya, that's the mystery. Di misteryo nga iguy-guyod nakalatad to eh. Hantay may explain day jay. Uray siya nga pa hang ko may explain kada kayo. Ngam di jiri na, ginadyosan nga ri na, nga kaslalaad da na po kaw, nagdakkel kanyam no talaga nga nari namon ni Apo Diyos itiri pusom. Kasla nagdakkel nga masayang mo, no haang ka nga mapan. Kitaan nyo dagiti kakabsat tayo, ang uri da kayo idinag-lockdown. Haan nga da nga parwaran dagiti senior citizen, aduma nakalibas tapaya kaslada mo ubing ata nagpakulor da ti buok dahan nga malasin dagiti frontliners ka ti pagarop da ko ubing da bakit ang dagaya man kuno daytay hadda nga nakimisa nagado ti agonline nya makimisa apo gyamang kami ti online ala ka kararagan tayo aming nga dumdumngeg taado ti dumdumngeg ti kadagiti online hanlang ada tayo amin TV kada apaya gapota ma-lockdown gapota mapupok da, handa mapalubusan, nagsira dagiti daduma simsimbaan, dijay ngay gagar, dijay kabsat tayo nga makimisa lat na kuma. Dijay ngay tarigagay da nga adamangeg da nga sa uni Apo Diyos nga maibasa. Kaanya nga misteryo dijay. Kano nag-lockdown, naglaka mo nga i-explain tayo kuma, no, civil, trabaho. Nag-lockdown, awan lugan, awan trabaho, period. Naglaka tayo nga agyan ijayin, maawatan tayo ta lockdown nga rod. Ngam no daytoy na espirituan nga panagbiag tayo, no kas ano pa nang iparangarang ni Apo Diyos kada tayo, ure ag lockdown, di puso tayo, tartari, gagayan na lat, dayta ti trabaho ti misteryo nga hantay mailawlawag.
Dahil tadi berberukan tayo nga, haan tayo nga, ma-explain, dati kung kuna tayo, ngam mariri na tayo. Tani Apo Diyos, kabangking amin ti, panakilangan na kada tayo. Padasem, rogyamon ti agsingsing pat, nagkonpesar ka. Rogyakon ti agsingsing pat. Liklik akong dagiti basol nga naaramid ko. Diyakon nga agmarmarites, balbalyakon ti agbiag nasayaat. At damo simmangpat nga masikog nga adda asawa na, kaawam mo nila, ay Apo talaga, agsakit man na mo, no, di madamag no sino amana. Kasi damor nga kaya mo ti agsingsingpat, damor nga ikan na kati panubok. Haan mo ma-explain. Ngam mariri na tayo. Damor, kitaan nyo dagiti sa santo, apay ti kunayo dagiti sa santo, kaadwan na kadakwada, nalintag na ay ti panagbiagdahaan. Idi ipapati dan ti agkarkararag, ad-addan nga sinubok ti Diyos ida, uray dala nagsaksakit, ngam handagin mi, takas di nga ti panakilangan ti Diyos kanya tayo, ngam guyuguyen nakalatta nga mapankeng kuana. Dahil ti misteryong hantay mailawlawag. Tata, dahil nga aldaw, Domingo ti sisa. Isong addan to second collection tayo para iti basic ecclesial community program tayo. Haan lang nga dito arkidiocese. Entero nga pagilian tayo. DJC sayo, haan nyo ma-perfect day ta. Uri diti simbaan tayo, hantay ma-perfect day toy. Uri di pamilya tayo, hantay ma-perfect day ta. Ngam sinanama tayo nga suposupan ti Diyos dagiti pagkapsutan tapno agbiag day ti asimbaan. Agbiag latta day ta pamilya, uray nakakapsot ti membro na. Day ta nga sisa, adulat at pakaupayan. Ngam ti misteryo ti ayat ti Diyos, ti grasya na kada tayo, mabuon to latta. Iso nga palubusan tayo, iso nga denggen tayo, namnamaan tayo. Iso nga roday tayo na tayo, hantay maawatan, ngam mariri na. Damirfak nga dakad toy. Apaya nga dakad toy, apaya nga dumngeg ka iti daytoy nga nasanton a misa, apay nga tarigagayam, isa mystery. Misteryo. Uray siyak mata. Dahito nga kinakapsot ko, dahito nga kinaman nagbasol ko mga padayo, no apay nga agtatadirak pay ladtoy sango yo. Isa mystery. Mystery lang ron nga nagpadi akon, mystery pay no apay nga naabot na nagado nga pagkapsutan, nagado nga kamali, nagado nga baka itibkulan. Ngam apay nga arakupen na. Dahita ti misteryo. Iso nga sikakin siyak, datay nga addan ti tata, dahito na Santon at Trinidad, ri na laeng ti kaaddana. Uray ti kadagiti pakaitibkulan, uray dagiti pagkapsutan, dagiti pakaupayan, namnamaem agtrab-trabaho. Dahito a Diyos, babaan ti Espiritu Santo kada tayo. Kada anyaman nga ganwat tayo, anyaman nga plano tayo, anyaman nga aramiden tayo. Agtrab-trabaho ti Espiritu, agtrab-trabaho ti Diyos kada tayo.